Felfai tein in hruai thei, lungawi umza ngaingai si i, Pathian in hi kawhhran hi hmang a duh ti hi kan fiang zet ding ka zum, kei khal cumi ah thazaang tampi ka ngah. Tuni Thuthang ṭha kan sim dingmi hi Pathian in ziang hmuahhmuah a lo pe cia timi si ding i, leilungtlun kan um sungah farah zet vekin, zianghman tuah thei lo vekin, cangvai thei nawn lo vekin kan um ṭheu i, cumi cu Satan i bumnak liauliau a si. Thutak sawn ahcun Pathian in ziang hmuahhmuah kan ṭulmi hi in rak pe cia thluh. Baibal kan zoh dingmi cu kuat hnih Timote tumpi 1 a fate 7nak kha si ding. Kuat hnih Timote a tumpi 1 a fate 7nak te kha ka run siar ding. Ziangahtile Pathian in ṭihnak thlarau in pe lo i, thil tih theinak thlarau, duhdawtnak thlarau le thunun awk theinak thlarau in pe sawn a si. Ca Thianghlim a nungmi a si i, a nung vek tein kan nunnak ciar ah Pathian in run tinung hram seh. Thlacamnak kan nei ta pei. Bawipa, tuni na thawh le ni ah nangmah in a dinmi Great Church ah nangmah lo thangṭhat tlang thei dingin minung hi zat tla in hruai khawm i ruangah na hnenah lungawi thu kan lo sim. Tuah na thu nangmah in na humhim ringringmi le ziangvek khal i donak a tuar hmanah a tlu dah lomi, do rual lomi, a nungmi na thutak hi hitawk hmunah hin na Thlarau Thianghlim in run phuang aw awla, kei khal thilri pakhat vekin i run hmang awla, hitawkin a duhdawt zetzetmi pawl hnenah hin thlawknak le nunpinak le nangmah ah hin ziang hmuahhmuah in pe thluh zo, ṭih ding a um lo. Thlarau Thianghlim ah hin ziang hmuahhmuah kan co thluh timi te hi kan nunnak ciar ah in sim hram aw. Jesuh Khrih hmingin thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Thlarau Thianghlim cun ralṭhatnak, duhdawtnak le mah le mah uk awk theinak thawn kanmah a cangvai. Mitu Baibal kan siarmi ah kan hmu thei. Himi Timote kuat hnihnak hi ka siar tinten ka lung a leng ringring i ka tuar ṭheu lo. Thlarau Thianghlim in i vel ṭheu mi a si i, ziangahtile a ngantu Paul kha ka thi thlang ding ti a thei aw. A hrangah Marta bak lo, zianghman kha beisei ding a um nawn lo ti a thei awk thih cah netabik cakuat a si i, lung a leng zet, thin a na zet. Cu a bikin kannih pastor pawl hrangah cun a na sinsin. Timote kha pastor note Efesa khua kawhhran ding pekte i pastor a si i, thanau zet, thlarau lam i a pa kan ti thei, ziangahtile hitawk cakuat ah ka fapa a ti ruangah Paul in Timote kha cumi a pa, thlarau lam i a pa, a zohmi, a moral, a thlunmi in a thihsan thlang ding ti kha thei. Cule Efesa kawhhran le a rak buai tuk, sipuai i nasate i fehcakmi si tikah tui USA vek kha si i, khua cangkang zet a si i, sipuai i busy khua a si tikah cumi pastor ṭuan cu a har cuang. A thanau zet amah hi Timote mizia hi mi thanau ci, ningzak nei ci a si betbet thawn khami ah Paul in a fehsan thlang ding. Cumi i caan kuat awmi si i lung a na zet. Cumi ah Paul in Timote ziang khal le Pathian Thlarau Thianghlim cencilh kan si i, Thlarau Thianghlim cencilhnak ah hin ṭihnak a tel lo so khaw. Cuhnakin thil ti theinak thlarau, duhdawtnak thlarau le sikan neinak thlarau, mah le mah uk awk theinak thlarau sawn si kan co timi kha a cahmi si i, cumi cu tuni ah thupi zetin ka thei i, innsang tinah a bikin hi kan kawhhran te khal hrang khal ah hin thupi zetin ka theimi si. Cule ziangah pastor cakuat sisi kanmah thawn ziang a seng kan ti thei men, a seng, direct in a sengmi si. A tlun deuh, kan siarmi a tlun deuh fate paruknak kan zoh tikah khan Pathian thilpek cu sem alh thar sal dingin ka lo theiter sal a si a ti. Na pi le na nu hnen ihsin na comi thutak. Cule keimah rori khal na tlunah kutsuan in thla ka cam lai, Thlarau Thianghlim, Thlarau hriak thihnak taktak, Thlarau thilpe pastor gift na comi kha a ti ruangah Thlarau thilpe cu kan co cio, tu kan zaten kan piangthar ngai ahcun ziang tel cu kan co, pakhat maw, a mal bik pakhat, a hrekkhat la cu pahnih pathum co hman kan um ding i, cumi co kan si tikah cumi kan co thluh Thlarau thilpe cumi ruangah kan seng aw thluhmi si i, sem alh thar sal aw, tha nau hlah aw, thazaang thar la aw. Ṭihnak thlarau kan co lo pi, thil ti theinak thlarau sawn si kan co tiin Efesa pastor na ṭuannak ah kawhhran ah na tlanlen dan ah hin tha nau rengreng hlah. Kei cu thlebung mi vekin ka nunnak hi a thlebung zo i ka tlan zuam awknak cu ka ṭheh zo a si. Asinain ka fapa Timote, nang cu ralṭha zetin um aw. Kei thawngtla tla hi i zahpi hlah aw. Thuthang ṭha ruangah thawngtla ka si. Asinain Thuthang ṭha cu thir cikcin in ṭemṭawn in a um lo. Cumi sawn cu kai hnget awla tiin thazaang a pemi pakhatnak, Pathian in ṭihnak thlarau in pe lo. Himi ṭihnak thlarau in pe lo timi ṭongkam hi, himi ṭongkam cia hi, hi tawk cia lawngah a hmang. New Testament ah a dang ah a um lo. Ṭongkam hmang zekzek lomi a hmangmi si i, anmah cun an thei zet ding i, Mirang in timid a ti. Cun anmah ṭong cun deilia timi ṭong a hmang i, let har zetmi si i, ṭihnak tiin in letsak ruangah ṭihnak tiin kan hmang ding i, cuti men cu a rak si lo. Ningzaknak tla tel cih, ralhrutnak tla tel cih, thazaang mal, mah le mah zumawknak a mal, a degree niam vivo, cule ralṭhatnak kha um lo vivo, shame timi ningzaknak, cumi pawl kha in pe lo. Cumi ṭongkam kha fun aw thluh. Kei tawk ah in letsak vekin kan hmang mai ding i, ṭihnak thlarau in pe lo. Thlarau Thianghlim kan co. Cumi cun himi lamah in hruai lo so khaw, aw ka fapa Timote. Kei cu ka feh thlang ding. Nang cu na um lai ding. Efesa kawhhran member mal takte, ding pekte a ka lo tan. Pathian min an ngaihsak nawn lo. Pathian thu an duh lo. Cumi lakah pastor na ṭuan ding si khawh. Cumi ah ningzak lamlam hlah aw maw? Thuthang ṭha phuang ding kha na thazaang kha shawh lamlam hlah aw maw? Thazaang mal lamah khan in feh lamlam hlah aw maw? Ziangahtile Pathian nih in pemi Thlarau Thianghlim cun ṭihnak thlarau ah in hruai lo a si. Hi tu san ah minung tampi zumtu ṭhaṭha dunglet kan hoinak a si i kan ṭih ṭheu. Kan comi thlarau hi kan hngilh ṭheu. Pathian ih in hruai tum dan hi Satan in kan mit in cawter ṭheu tikah, kan hmu ngah lo tikah hin kan ṭih, kan khur. Hmailam ah kan feh ding maw? Hmaizarh ah ziang kan cang ding? Hmaithla te ziang kan cang ding? Kan thi tikah te ziang kan cang ding? Min te ziang tin in hmu ding timi ruatnak ah hin ṭihnak thlarau, ralhrutnak thlarau, ningzaknak thlarau, khaan sung ihsin suak ngam nawn lonak thlarau kha a thleng ṭheu. Si lo, Timote, cuti si lo. Ruat awla Thlarau Thianghlim kha kan dil ruangah kan ngahmi si lo, kan ṭuan ruangah kan comi khal si lo, Thlarau Thianghlim cu pekmi a si. Aw, curuangah cumi Thlarau Thianghlim in pekmi sungah hin ziang hmuahhmuah a rak tel thluh ih ṭih lonak, thil ti theinak sawn so khawh in pe. U le nau le nu, tuni ah cucu nang le kei hrangah kan la theimi thotho a si ih kan bang aw zetmi a si. Ka lung a leng zet, kan dung kum ah John MacArthur a thi ka ṭap ruangro ve. In cawm zettu si. Sermon pawl ka ngai, a cabu pawl ka siar. Aw, kan dung naite ah Billy Graham a thi, ka lung a leng tuk. Tlawng inn ih in zirtu kan tlawng sia ṭhaṭha pawl an thi, an tar hlang. Tu in zirh rerotu pawl tla putar pipi si. Tu ih zarhtin kan tong awmi pa tla Doctor Ecker si. Kum 78 si, a dam cak nawn lo. Aw, hi pawl in fehsan vivo, in liamsan vivo. Keimah i hringtu ka pa, ka pastor a si vemi, keimah hrangah hero, zohṭhim tlak nun a nei ti ka zoh ringringmi ka pa le pawl in fehsan tikah thanaunak tampi a rak um ṭheu. Asinain cumi cu Pathian in in siangmi a si lo ih Thlarau Thianghlim sung ihsin ṭihnak thlarau in pe lo. Cu pawl hmuahhmuah cu vancung ram ah kan hmu leh thluh ding ih netnak a si lo ih damsung nun tawite ah nitin ah ṭihnak thlarau si loin huham thil ti theinak thlarau ih hmainor ih a rong hi felfai zet ih bawl thei ding hi Bawipa in in duhsakmi a si. Cumi hi tawkah kan hmu theimi a si ih Thlarau Thianghlim kan co dan tla kha Thuthang ṭha kamsuak thu rundamnak kan thei ih hna in cumi cu kan zum. Kan zum hnuah Pathian in tiamkammi Thlarau Thianghlim ih ṭazik khen kan si. Pathian in a lei ih a neihmi pawl a tlen lai hlan lo Thlarau Thianghlim hi kan co dingmi ro amah khan a si. Cucun Pathian ropitzia thangṭhat ko in tuah. Efesa tumpi 1 a fate 13, 14 ka siarmi si. Curuangah hitawk hi Paul in a comi, cule Timote ih a comi siseh, tuni ih nang le kei kan comi khal hi Thlarau Thianghlim pakhat kan co thluhmi a si ruangah cumi cun in ṭihnak thlarau in pe ve lo a si. Ṭih ding kan rak si lo. Ṭihnak rengreng cu Satan hnen ihsin a rami a si. Thlarau Thianghlim hmangin nan thinlung sungah a duhdawtnak a burh zo ti kan hmu. Rom 5:5 ah. Curuangah kannih hi Thlarau Thianghlim nei lawng hman si lo, duhdawtnak Thlarau rori burh reromi kan si, ṭih ding kan si lo, ningzak ding khal kan si lo. Baibal ah ṭih hlah uh ti hi an rel ṭheu ih, nikhat tinten pakhat a tawk, vei 365 a um an ti. Cucu a dik lo deuhmi si. Kimzikte vei 336 hrawng a um ih, cule nitin hrang ti kherkher tla in Baibal cun in ngansakmi cu si lo. A thu ih zirin thazaang peknak a ṭul tinten, ṭih hlah uh, nan hnenah ka um, ka lo thlauhlo dah lo ding, ka lo hngilh dah lo ding, nan hnenah ka um, Immanuel Pathian ka si, ti vekin thazaang in pe ringring. Ṭih ding hi a rak um lo ih Pathian in ziang hmuahhmuah a thei thluh. A bikin kawhhran thawn pattetmi le thutak kai hnget ih kan karmi rengreng tla cu Pathian in direct in a involve mi a si ruangah hin ṭih ding hi a um lo sinsin. Ziangahtile kawhhran cu kanmah ta a si lo pi. Kawhhran cu Jesuh Khrih ta a si, a hming thangṭhat um ko seh. Curuangah kawhhran thu ah hin ṭih ding pakhat hman a um lo bet. Member pung ding thu ah ṭih ding a um lo. Hmailam ah ziang kan cang ding ṭih ding a um lo. Ziangahtile a neitu Jesuh Khrih in ṭawn a la thluhmi si. Jehovah in a lo dosak ding ih nannih cu daiten um men ding nan si, tiah a ti. Israel pawl Egypt ihsin an suak veten Pathian ih thutiam an co cihmi si. Raldonak cu keimah ta a si, tla a ti. Nannih cu daiten um men uh, a ti. Kan ṭuan dingmi cu ṭih lo te um ih Pathian in in humhim, Pathian in in kilveng, Pathian in in hngilh dah lo, in thlauthla dah lo timi te sungah kan khum aw si le raldonak cu Bawipa ta sawn a si. Kannih in do a ṭul lo. Saam 37, siarnak sawm, Saam number 37, 7 ah Jehovah hmaiah daitein um awla amah kha thinsau tein hngak aw tiin kan hmu lala a si. Cule pahnihnak cu thil tihtheinak thlarau a ti. Ṭihnak thlarau in pe lo ih thil tihthei taktak kan si. Hlanlai minung pawl lawng hi thlarau in a cencilh lo. Kannih khal in cencilh thluh tu ni ah kan hngilh ṭheu men. Kanmah lawngpi vekin kan ruat aw ṭheu men. A si lo, Jesuh Khrih kan zum ve tein kanmah ah mi pakhat Thlarau Thianghlim a um a si. Cumi cu Pathian a si ih thumkop Pathian a pathumnak, Thlarau Thianghlim Pathian thawn nitin kan um, kan rualpi ṭha bik hi Thlarau Thianghlim a si. Cumi cun thil tihtheinak thlarau in pe. Dynamite. Dungthluntu a tumpi 1 a fate 8 ah Thlarau Thianghlim nan parih a rung thlen tikah huham nan ngah ding timi cia kha si, huham. Dynamite cu kan thei, dynamo, dynamics timi Greek ṭong ih rami Mirang pawl hi an rak fim tuk. Mirang ṭong hi anmah ṭong lawng hmang sehla tu vekin leilung tlun a uk lo ding Mirang ṭong in. Annih Greek ṭong tampi an la, cule Latin ṭong tampi an la, cule anmah England le himi kiangkap tui British kan timi ah hin ṭong 100 hrawng a rak um. Cumi kha an pawng, an pawng tikah a ṭhami kha an la vivo, an la vivo tikah tui English timi hi ṭong ṭha zet ah a cang. Hitawk ih an hmangmi tla hi, huham thil tihtheinak timi tla hi dynamite timi, dynamo ih lungtlang ziangtluk ih tum khal kha dynamite in a kuai cun parh thluh. Tulai ih ral do awk tla hi nam le fei le mipum in do aw si nawn lo. Bomb, dynamite, nuclear in do aw si. Cumi kha hitawkah B-1, B-2 fighter kan ti, USA in a nei ih a duhduh in, a duh le Iran ih nuclear khi tlang tang ih an tuahmi tla kha a va rei thluh men kha. Cumi vek ih bomb puak theinak kha nangmah ah na kol a si. Hallelujah! A va mak ve. Mak e, ziangahtile Thlarau Thianghlim cencilh kan si si. In tanta dah lo si. In thlauthla dah lo si. A um a si. Na hmang ding, ka hmang ding. Great Church in a fehpi dingmi si. Cumi Thlarau Thianghlim cun huham thil tihtheinak in pek. Milai thiamnak a si nawn lo, milai cahnak a si nawn lo, milai ih suaisawng thiamnak, himi persuasion an ti ṭheu, ṭong thiamnak, ṭong nem zutzonak, hatah thiamnak a si nawn lo. Thlarau Thianghlim rori hnaṭuannak in, Thlarau Thianghlim ih thazaang peknak in kan nun hi ṭha tukin Thlarau Thianghlim ah kan um a si. Huham thil tihtheinak kan nei a si. Thil tihtheinak thlarau cu tlunlam thil tihtheinak a si. Leilung tlun thil men a si lo. Khi lam thil tihtheinak a si. Cumi rori kha neitu kan si. Aw, ṭih ding a um lo. Huham thil tihtheinak thlarau in pe sawn a si ti hi kan hmu thei. Cumi thil tihtheinak cu unau le nu ziangtlukin kan power a pin ti le thihnak khal kan neh a si. Thihnak in in kaitang thei lo, thlanmual in kan nunnak hi a dir thei lo. Cumi hnak ih cak sawn tan laih, tlunlam tan laih, Pathian tan laih, Thlarau Thianghlim tan laih kan nei tikah kan thi lo, kan nunnak cu Pathian in a kut sungah a ret sawnmi a si. Kan taksa rori khal hi Thlarau Thianghlim in a kaitho ding, Jesuh Khrih kaitho vek thotho in himi thihnak nehtu khal hi kan si. Curuangah ṭihnak thlarau si loin huham thil tihtheinak thlarau sawn neitu kan si. Cumi ciah cu kan ret men a si le paam a hmai zet. Ziang le khami cu a suak ṭheu ti le thuthang ṭha kan phuang le cumi dynamite cu a fiu hna a ṭuan ih a puak durdo ṭheu a si. Kan Pathian hming thangṭhat um ko seh. Thuthang ṭha phuang aw, Great Church. Aw, tawk ih ratu nan zaten thuthang ṭha hrangah pumpe aw uh. Nan ti thei tawk tein ṭuan uh, ṭuan thei lo le thlacamnak in si lo le peknak in ṭuan aw. Cumi na ṭuan bak ahcun nangmah in Thlarau Thianghlim huham hna a ṭuan tengteng. Khatlam zawng ahcun thluasuah na dong tengteng. Tuni ah zumtu tampi pam kan hmai tuk, thla kan cam lo, kan pe lo, Thuthang ṭha kan sim lo, thlarau hlo veinak kan nei lo hi a na tuk. Pathian a sung tuk. Pam kan hmai tuk. Ka zoh ṭheu hi ruangah a si. Ka duh thawh aw lo ṭheu keimah la tla. Cule ka rawngbawlpi le tla hi ka duh thawh aw lo zet ṭheu. Thlarau hlo hrangah kan mitthli a um maw? Thlarau hlo veinak taktak te kan nei maw? Kan thlahkha einak men ah maw? Mipi kan hipnak men ah maw? Sut te thawn in, tite ih sermonnak men ah maw kawhhran hi kan hman? Lamlam lo, Pathian ih a duhmi cu cumi a si lo. Huham suahnak cu Thuthang ṭha phuannak ah hin a si ringring. Khrih ih Thuthang ṭha cu ka zahpi lo, ziangahtile a zumtu pohpoh hrangah rundamnak dingih Pathian huham a si. Hi tla hi dynamite thotho si. Thuthang ṭha kan sim ve tein, Thuthang ṭha phuannak ding kan thinlung ah mei alh bangin a kang ve tein, kanmah hin Thlarau Thianghlim khahnak a um ringring a si. Cumi cun mi nun hi a thleng, cumi cun leilung tlunpi tla a thleng, cumi hmangin si tuni ah hin, leilung tlunpi a danglam thluh. Kha Thlarau Thianghlim a thleng, Apostol 1, a tumpi 1 a fate 8 ah, tlunta ah, tlunta khaan ah, Jerusalem tlunta khaan ah an thla an cam lai, Thlarau Thianghlim a ra kha. Thlarau Thianghlim a thlen tikah cun huham thil ti theinak nan ngah ding. Jerusalem ah siseh, Judai peng ah siseh, Samaria siseh, leilung tlun pumpi ah ka thu theihpitu nan si ding. Thlarau Thianghlim hnaṭuannak taktak a si cucu. Cucu tuni ah na kawl si. Na nei, na nei, na nei, na nei, na nei, ka nei a si. Hallelujah. Cucu kan hmang ṭulmi si. Tawkah, mitu kan siarmi Timote kuat khat a tumpi 1 a fate 7nak a tang kan zoh si le, curuangah kan Bawipa thuhla theihter cu ka zahpi lo. Bawipa thuhla theihter cu zahpi hlah awla, amai thawngtla kei khal i zahpi hlah. Pathian huham vekin Thuthang ṭha ruangih harsat tuarnak cu i tuarpi sawn aw. Ka duh tuk aw. Hi kan nunpi ṭulmi a si. Ai, thil dang a si lo, kawhhran hi. Social club men a si lo. Party puai tuahnak, barbecue rawhnak men a si lo. Picnic fehnak men, lawngtonak, rual ih fehnak men a si lo. Cuvek pawl kha a ṭha lo ka tinak si lo. Fellowshipnak ah, khat le khat hmuh awknak ah cun a ṭha ko nain cumi tiang lawng a si lo. Kawhhran timi cu Bawipa thuhla theihtertu ding, Bawipa ih thisen le a cross ih zahpi lotu ding sawn kan si. Thawngtla khal poi hlah, mi relsia khal poi hlah, zahpi hlah, harsa tuar khal, come on, it's okay for our Redeemer. In tlantu hrangah a poi lo. Cun pathumnak ih a relmi cu duhdawtnak thlarau. Ṭihnak thlarau in pe lo, duhdawtnak thlarau in pe sawn a si, a ti. Agape kha a si ih, ca pakhat ka siarmi ah ṭihnak cun a ti. Kan parah ziang a thleng pei tiin a sut ringring a ti. Asinain duhdawtnak cun ka inn hnen in ziang a ṭul pei tiin bawm dingin a sut aw, mi bawm dingin a tiar aw ringring a ti. Fear asks, "What will happen to me?" Love asks, "What does my neighbor need?" a ti te. Mah hrang si nawn lo. Kha kha agape. Jesuh Khrih nun ah kan hmu thei, amah hrangah a si lo, mi zawn a ruat ringring. Neta bik ah a nunnak tiang a sacrifice a pe aw, a thlan aw, rai a thawi aw, leilung tlun mi zate rundam kan conak dingah, tuni ah nangmah rori rundamnak, keimah rori rundamnak kan co theinak dingah duhdawtnak in a pe awmi a si. Na innhnen hrang ah ziang na pe dah? Na innhnen cu na kiangkap a ti, na nai bik hrangah. Lamzin na tongmi pa hrangah duhdawtnak na zem ta maw? Maw iksiknak, hamṭamnak, mah hmakhawsialnak in so kan um? Cumi ahcun in Thlarau Thianghlim kan hmang lo lawlaw. Thlarau cun, Pathian cun ṭihnak thlarau in pe lo i duhdawtnak thlarau in pe a ti. Duhdawtnak cu ziang a si? A ka pe a si. Pek awknak, thinsaunak, mi zawnruatnak, mi harsat theihpinak, mi an thinlung va luhnak, an phanat rori va bun thiamnak, an nisa tuarmi rori tuarpi theinak. Khami rori kha Khristian nun a si. Kan nunpi dingmi, ziangah nunpi ding, kanmah ah thlarau a um, cumi thlarau cun duhdawtnak in pe a si. Nan tuahmi zate duhdawtnak hi tuah siseh ti a um so kho. Curuah thaisun ihsin kan hnaṭuannak ah duhdawtnak telin hna kan ṭuan ding. Duhdawtnak kan ka in tampi suak seh. Nan tuahmi zate ah duhdawtnak in tuah siseh. Thlarau rah tla kha duhdawtnak a si. Duhdawtnak thlarau. Cule palinak ahcun thunun awk theinak. Let har zet lala hi tui ka relmi ah hin Baibal i um dah lomi ṭongkam pahnih a hmang himi ah hin. Pakhat cu mitui ka relmi ṭihnak thlarau timi kha ningzaknak pawl a kop thluhmi si, anmah ṭong ah lawng a um, kan ṭong i let a har. Himi tui thunun awk theinak timi tla hi Mirang cun discipline a ti, kan Kawl cun sikan ti zawng tla i let theimi sawn si. Sikan nei zet i um theinak in pe. Baibal ah hmang zekzek mi hi tawk lawngah voikhat a um i sophronimos timi ṭongkam cucu discipline asilole sound mind, a thianghlimmi ruahnak thianghlim, thinlung thianghlim kan nei sawn a si a ti. Mah le mah thunun awk theinak, New American Standard ahcun self discipline a ti. ESV in let a har ve zet si ding. Self control a ti ve. Mah le mah uk awk theinak. Let a har zet si ding. KJV, King James cun a sound mind a ti. Curuangah Thlarau Thianghlim in pekmi hin mah le mah control theinak, mah le mah uk awk theinak, mah le mah thunun awk theinak, sikan nei te um theinak, nazi zoh thiamnak, nazi te nung thiamnak, thuamhnaw dah hruh dan ah siseh, mitmeng dan ah siseh, mi lak i tlangleng dan ah siseh, nuntu ziaza dan ah siseh, mitu ah thla kan sak vekin kan to kan dingah, kan ṭong ding ṭong lo ding tiangin Thlarau Thianghlim in in zirh thluh a si. Khami hi a thupi zetmi a si i, mah le mah uk awk theinak a si. Cumi cu phurnak a si nawn lo, ruahnak, mawinak men a si lo. Sunglam ihsin controlnak, sunglam ihsin peknak ruang i Jesuh Khrih hmel lang vivonak, mah le mah control theinak, thinsia zetzet tla, thin ṭha zet vek i sunglam i controlnak. Peter nun ah kan hmu thei, Peter kha thin va hlah, thinsia tak a si. Ka nu in Peter na si in ti, ka bun aw tum ṭheu nain ka bun aw lo. Ka pa thawn Peter Thian Awi Sang si ka hming ngaingai kha. A dang ahcun kan bang aw lo men thei nain thinsiatnak ahcun kan bang aw zet men thei si. Peter tla kha thinsia tak ti si maw, a thuanthu siar tla cun, a biography khi kan zir tikah, e khai, thazaang tla nei, ti rup ro, ṭuan rup ro. Nga dawi khal thiam ngaingai, sur vorh khal thiam ngaingai si. Cule zohman in an kom thei lo. Tui Andrew ti vek, James le John ti vek pawl lawng in an kom thei. Andrew tla cu a nau rori si ruangah. Cule James le John tla a ṭuan kuai an si ruangah midang thawn an kom aw thei lo ti si ni hi. A thin va hlah tuk. Cu ruat uhla Jesuh Khrih an kai tikah tla kha amah sinam thlok ti, khami puithiam siahlawh pa kha hna chat men kha ralṭha tuk, thin va hlah tak si. Jesuh Khrih na hnam kha kawm ah ret le aw. Nam a veitu cu a nam lala an thi ding, a ti. Jesuh in hna cu laksak ih a bunsak sal. Khuatlak ih thinsia kha a tlusia sal ih Jesuh Khrih in Galilee a va dawi sal ih nga tla cu a va em ei lai, pi lai. Cumi hnuah a thawh le taksa thawn Peter a va tong ih, "I duhdawt maw?" vei thum. "Simon Peter, i duhdawt maw?" Khami hnuah a thin a kuai thluh. "Ka lo duhdawt ti Bawipa na thei. Ka lo duhdawt, ka lo duhdawt ti Bawipa na thei." Cumi hnuah a thih zawng ahcun nunnem thinsau tuk ah a cang. Netabik a cakuat nganmi tla cu Pathian ih zaangfahnak le theihnak ah hin ṭhang lian vivo uh, a ti. Jesuh Khrih hrangah nunnem tak. Ka sim duhmi cu a control a thluh thei. Thlarau Thianghlim zarah. Tuni ah hin cumi cu kan comi a si. Spurgeon hin, Charles Spurgeon, leilung tlun ih thlarau hlokai tam bik ding an ti. Kanmah vek tein an khawm so khaw nih khal a thawk ah. England khuapi, ram khua ropi ah kawhhran Church of Anglican timi a tlusia, an kawhhran a tlusia tuk tikah khawm ṭheh hnuah khawmnak an nei ṭheu, zanlam ah tu vek ah kanmah vek si kho. Mi khawm lai ah si lo, khawm ṭheh ah thuthang ṭha an sim ṭheu, a rualpi le pawl thawn. Cumi ah lo theih loin church planting an tuah ve. Har a ti zet. Tlunlam in an do, siangpahrang in an do. England cu kan thei vekin mifim tamnak hmun si. Calai umnak hmun a si tikah har zet a tuar cuahco ve ṭheu. Cumi ah amah in a rel salmi cu church planting a tuah ih kawhhran member an pung a thawngthawng an si hnuah Bawipa in i rak umpi lo ta sehla thuthang ṭha ka sim thei lo ding, kawhhran khal a ding thei lo ding, pastor khal ka ṭuan thei lo ding, tiah a ti ṭheu a ti, cangantu in. Cumi cu tuni kan thuthang ṭha relmi si. Minung lam a rak si lo ih, ṭihnak thlarau in pe lo. Huham thil ti theinak thlarau, duhdawtnak thlarau, mah le mah discipline aw theinak thlarau, sup awk theinak, control awk theinak, thinna tuk khalle Pathian hnenih thlan thluh theinak, mitthli tlak cuahco khalle Pathian hnenah piah thei thluh sawnnak. Mah le mah control theinak thlarau in pe sawn a si. Kha kan tlun ding, kan tlunpi dingmi ah tuni ah ziangmi ṭihnak pawl in na nunnak a lo luah khat? Kanmah ciar list kan tuah hnik ding. Ziangmi si kan ṭih? Kan hmailam thu ah maw, kan fale thu ah maw, kan nupi, kan pasal thu ah maw, kan sum le pai thu ah maw, kan bill thu ah maw, ngan thluh uh sila Pathian hmaiah hin piah uh si. Bawipa, hi pawl hi si in kham ringringtu. Na tlunah ka lo ṭhum thluh. Ka ṭihnak hmuahhmuah cu hi pawl a si. Piah awla Pathian in cumi hmuahhmuah cu a lo phisinsak thluh ding. Kan Pathian hming thangṭhat um seh. Ziangahtile ani cun thil ti theinak thlarau in pe sawn a si. Beidong ding kan si lo. Pahnihnak ah, nangmah cahnak rinsan in Pathian, nangmah cahnak maw, Pathian cahnak ziangmi sawn si na rinsan? Nangmah cahnak maw na hmang duh, si lo le Pathian cahnak? Nangmah cahnak in piahtana hi phisin na tum si le cu tuni sin stop, cawl aw. Pathian hnenah sual sir aw. Bawipa, tuni si cun ka cangvai nawn lo ding, na huham ah ka hngat aw thluh. Na cahnak ka ring sawn thlang ti aw. Ziangahtile Pathian cun ṭihnak thlarau in pe lo, huham thil ti theinak, duhdawtnak le mah le mah uk awk theinak thlarau in pe sawn a si. Pathumnak ah duhdawtnak tel loin hna kan ṭuanmi a tam tuk pang maw? Ei, um hriu law, kan duhdawt zetmi kan fale rori hman hi duhdawtnak tel lo ih thu kan sim caan a tam zet men ding ka ti. Thinhengnak ih nuai ciamco, thinhengnak ih ziangmaw kawk ciamco a ol zet. Khami ah fale an ṭha lo so kho. Midang sinsin tla kha cu a thla sinsin. Cumi si loin duhdawtnak, Thlarau ih in pekmi, Thlarau Thianghlim in nan thinlung sungah duhdawtnak ka burh zo timi in mi piangthar cun kan ṭih caan cu a um nain, Thlarau in cahnak in pe sal tikah kan cak sal ṭheu. Curuangah tuni ah Bawipa Jesuh Khrih hi zum aw. Na sualnak hmuahhmuah ihsin in kir awla Pathian hnenah sual sir in pan aw. Jesuh Khrih cu i rundamtu a si ti tuni rori ah cohlang aw, pom aw. Cutiin Thlarau Thianghlim cencilh na si ding ih, cumi Thlarau Thianghlim cun ṭihnak ah in hruai lo ih, huham thil ti theinak thlarau, duhdawtnak thlarau, mah le mah uk awk theinak thlarau ah in hruai sawn a si. Netabik Baibal ka siar ding ih kan sermon kan ṭheh ding. Hitawkah Paul in Timote hnenah Thlarau Thianghlim hmangin ca a kuatmi cu, ziangahtile Pathian in ṭihnak thlarau in pe lo ih, thil ti theinak thlarau, duhdawtnak thlarau le thunun awk theinak thlarau in pe sawn a si. Kan zate tlunah Bawipa in thluasuah in pe sak hram seh.